Mos poj niam, mos poj niam tias laib mos. Kuv mas kuv lwm lwm. Hnub no kuv tuaj ua nam na. Kuv ua tus, xyov tus twg thiab kuv twb tsis paub thiab, koj sim pab qhia saib. Kuv lub npe zaj movie no hu tias Laib no. Ib sab xwb dag nws lam hais xwb nws paub li. Sab pob tsuas pem no, siab siab puag saud. Lub pob tsuas kuv twb tau nce mus puag saum qhov siab saud los na. Txaus txaus ntshai. Nws rau zog txiv pub thiab. Siab plawv qhov no puag saud rau zog. Yog tias leej twg muaj tus hlub tso tseg mas, leej twg muaj tus hlub tso tseg mas txhob nce ntawm no na. Hauv no tuaj heev na, txog no ces txhob dhia rau tuag. Tuag xwb na. Peb pab thaij rau lawv saib. Chim siab ces mus tuag zoo lawm. Xyov pob tsuas lub pob tsuas tuag. Thaij ces thaij ntag lauj. Yog koj xav ua YouTube mas ua cov funny xwb, neeg thiaj li nyiam. Kuv muaj tswv yim pab tau koj, cia kuv muab sau kom tiav tiav mam xa rau koj na. Tub nyob pem zos, pem qub zos tuaj mus kawm vias. Ok, kom nws pab na. Nws pab. Kuv hais kom yuav khom na. Pom tsoom. Cov nkauj pem no ib co hnav tiab luv, pom pob tw nce puab dawb xwb na. Puav leej tsis tau muaj tswv tsis tau muaj tus na, tig nyiam noog tau na. Tus no leej twg nyiam noog tau na, koj lub npe hu li cas? Hu cas no? Mim os. Es Hmoob tsi? Tus fej sau li cas? Tus Facebook sau hais tias hlub los ua chaw xwb. Es koj xov tooj tag qhov muag ne txhais tau cas thiab? Qhov no yog thaij video tag tsis nco qab. Cas koj thaij video koj tseem tag qhov muag ntawd tsis tsaus ntuj los? Nruab hnub los tsaus ntuj na? Ua cas koj ho taw? Phej thiab tus nam ej na, zaj movie no. Los nej tsis txhob thaij duab nej zaj movie, cov sib npaj na. Tus no yog kuv tus phooj ywg, nws mas laiv mos na, mas mos poj niam tias lawv tias laiv mos. Khab thuam nws na. Tus no yog Mas Nkaj na. Nws mas nws lam ntxias xwb, nws mas nws tawm dag. Ua no mas txiav rau hauv nees laiv os. Ntawd mas no. Kawg lawm, rau siab ua na. Kuv thov qhuas nej txhua tus. Ua tsaug koj thiab no. Koj lub npe cas? Lub npe hu tias Maiv Nkaj na. Cas tsaus ntuj li. Es koj puas tau muaj tus? Muaj tus xwb mas muaj los tab sis tus hlub tsis tau muaj. Es puas tseem xav tau ib tug hlub na, leej twg nyiam nug tau na? Xav tau ib tug hlub hlub, tab sis txhob muaj poj niam. Koj lub npe Fej sau cas? Kuv lub npe Fej sau hais tias Me Naib na. Ua Me Naib no thiab. Ub, hnav tiab luv luaj pom nyiaj puab loj dog. Thaum ntawd mas lawv twb xav saib ces txhais nyiaj puab kav os. Pab hluas nkauj no na, tib co hnav ris lus lub pom ncej puab dawb xwb na, tus nyiam mas noog tau na.